Hola, le vamos a mostrar en este vídeo una reparación de una aleta trasera izquierda de un Audi, pues debido a un golpe de una escalera, los daños que ha provocado. Pues ahora les vamos a mostrar dónde se encuentra el daño, la forma que tiene, que es toda esa zona lineal, que se aprecia dentro del círculo que hemos marcado, y luego otro aquí. ¿Le ven ahí? Este es un golpe muy complicado porque es muy profundo, muy lineal, y lo vamos a hacer también sin pintar. Bueno, pues hemos empezado ya a trabajar y hay que trabajar toda la zona para ir quitando tensiones de la pieza y volver al estado original. Bueno, pues aquí les mostramos cómo llevamos la mitad más o menos del trabajo y vean la diferencia. Bueno, pues ya les mostramos la pieza totalmente acabada para que vean el resultado final, que el acabado es perfecto. Todo esto sin pintar y manteniendo la pintura. Este tipo de golpe en otro sitio lo hubieran pintado y hubiera cambiado la textura, el color del plata se hubiera notado muchísimo más y luego encima no se hubiera mantenido la pintura. Muy bien, muchas gracias.